Үтүө күнүнэн Белинскэй аатынан кыраайы үөрэтэр билитиэкэ ааҕааччылара, киэҥи таптааччылар. Мин бүгүн эһиэхэ айар үлэбит туһунан кылгастык кэпсиэм. Оскуола үлэлээбитим 40 сыл буолбута. Оскуолаттан уонча сыллааҕыта уурайан турабын. Билигин Софрон Петров Данилов аатынан Дьиигимдэ оскуолатыгар бэйэм үөрэппит уолум Георгтыы сылдьар. Мин айар үлэмнээн оттон бу дьарыктаммытым мин балачча буолла. Оскуола сылдьан биир да ыстатыйаны уһуйбатах киһибин. Аан маҥнай уһуйбут ыстатыйам аата «Поэт хоһуйбут үрэҕэ» диэн. Эмэн Даниловка аналлаах этэ. 1997 сыллаахтан Бэлэм буолга Лука оҕо ыстатыйатын ытыһын аҕа ыстатыйаны суруйбутум. Онтон дьэ кэлин үлэ күүһэ общественнай корреспондент буола сылдьаммын оттон улууһум нэһилиэгим историятын үксэ уопсайынан мин суруйууларым краеведческай хабааннаахтар. Ол гынан баран Мытаах нэһилиэгэ улууска эрэ буолбатах, республикаҕа литература уонна искусство бөдөҥ маастардарын үүннэрэн таһаарбыт соҕотох нэһилиэк буолар. Оттон кинилэр айымньылара аан дойду бүтүнүгэр тарҕанна. Оттон бу кэлин буоллаҕына Үрүҥ хаар алгыһа диэн Эмэн Данилов бэртээхэй хоһоонунан ити үрүҥ хаар алгыһа икки сыл буола-буола буолар. Онон буоллаҕына оттон Кинилэр айымньыларын, кинилэр үлэлэрин аан дойду барыта билэр диэтэххэ улахан омун буолбатах буолуо. Иллэрэ былырыын алтыс поэзия фестивала буолан турар. Ити курдук былырыын буоллаттан мин үлэ күүһүгэр отучча ыстатыйаны суруйан турабын. Быйыл да бу бэҕэһээҥҥи нүөмэргэ Саха сиригэр Баачча муоста диэн бу быйылгы Россия культурнай миэстэтин сылыгар дьылыгар аналлаах Баачча муоста диэн ыстатыйабын таһаардылар. Оттон бу бүгүн буоллаҕына бу Күргэн сурунаалын ылан олоробун, тутан олоробун. Манна Апром Петрович Юлия аналлаах улахан ыстатыйам бу Бааһына сээн литератора диэн ыстатыйабын таһаардылар. Онон бүгүн, бүгүн миэхэ икки бүк үөрүүлээх. Бу билигин бу оҕолорго кылаас чааһыгар эмиэ кыратык кэпсээн турабын. Уопсайынан бу мин Хэмэн Даниловка төрүс кинигэлээхпин. Ханнык баҕарар суруйааччы, суруналыыс норуокка утары уунара кини кинигэтэ буолар. Уонна да суруналыыс буоларын быһыытынан бу холобура Саха сирин кэскилин бэлиитиктэр, депутаттар эрэ буолбакка, суруналыыстар эмиэ кыттыгастаахтар. Онон буоллаҕына суруналыыс буоларын быһыытынан холобура ханнык баҕарар юбилейдарга сөп түһэннэринэн инник бу күргүөҥҥэ курдук ыстатыйалары таһаарабын холобура. Ол гынан баран мин суруйум сүрдээх бытаан, үлэ холобура таҥараҕа тиксэр курдук биирдэ эмэ үлэ күүһүгэр куруук ыыта турабын, ону куруук хамаҕатык бэчээттилэр. Бу Сэмэн Дайылапка 17 сыллаахха Мин сүрэҕим иһинэ иһигэр диэн кинигэни суруйбутум. Бастакы быһаҥҥа улахан кинигэм буолар. Кини бу бастакы иһинэҕэ аналлаах бастакы хоһоонун Кини бу хоһоону тыһыынчалар биэһэн биэс сыллаахха суруйбута. Уопсайынан Кини хас биирдии хомуурунньугар иинэ туһунан эбиһэ ахтан ааһар этэ, оттон анаан-минээн иинэҕэ анаан уонтан тахса хоһоонноох. Бу кыра кинигэ Анюта Лети диэн ааттаах миниатюрнай бу коллекционнай хомуйааччы үрдээх наадалаах кинигэ. Анна Семеновнаҕа аналлаах да бу Кини кэлиэгэр анаан эссе быһыытынан суруйбуппун эмиэ чолбоҥҥун элбэхтик бэчээттэнэн турар. Баһылай Ильич Үлэ күүһэ редакцията бу бэйэтэ холобура мин Түһүмэхтээҕэтээҕим ол үрдүнэн диэки бу кинигэни ааттаан тус-туспа ааттаан 14 түһүмэххэ араарбыт. Бу Лорга холобура тиийдэххинэ эбээт дьэ бу Анюта Ильятын көрүөххүт. Анюта Ильята Эмэн Данилов үйэлээх тапталын кэбиһинээн куйата. Күһүҥҥү сирин аадата диибин холобура. Хомойор иһэн бу Анюта Ильята Илья курдук кыайан оҥоһулла илик. Улахан уу кэнниттэн ол маһа да хороҕо Ол өлбүт, ол гынан үөһэттэ Аллеяҕа маарыҥҥыр, ону холобур мин туруорсабын, Аллея аллея курдук холобур палисадниктаан игин биир өттүгэр кэптэччи оҥорор киһи кэлээччи барааччы туристар даҕаны хамаҕатык төрүөтүлэр буоллаҕа дии. Кэлиҥҥи кинигэм көмүс күһүн диэн. Эмэн Данилов уопсунан дьыл кэмнэригэр элбэх хоһооннордоох. Күһүҥҥү анаабыт хоһоонноругар Мунньаммын дьэ бу холобура бэлэм буолла холобура. Аны ким баҕарар да холобура маннык кинигэни таһаарыан сөп буоллаҕа. Кинигэ чарааһа халыҥа билбэт, ханнык баҕарар кинигэ ис хоһооно баҕарар. Мин бу биэс кинигэлэрбиттэн үһүөннэрин аан тылын Николай Егоров Винокуров бу аҕыйах Ый буоллартан биһиги үҥкүүттэн хомуйар билигин суох. Кини литературнай наставник этэ Николай Егорович Устун. Онон бу киниэхэ махталым хаһан даҕаны сөҕүрүйбэт. Онон буоллаҕына кэлин буоллаҕыттан сүрүн суруйууларым туохха аналлаахтар. Өссө ити юбилейдарга Кэлэр сылга буоллаҕына оттон эһиил Афанасий Николаевич 95 сыла туолуохтаах, онно оттон билиҥҥэттэн үлэ-хамнас аадьа үгэ 95 боппуруостар викторинаны бэлэмнээн остуолга уураһатабын, туох даҕаны киһиргээх Оттон бу Хоппуруон Петровичка 100 боппуруостаах викторина бэлэмнээбитим бүгүн Балтараа устата уруоктаан этинньи эттэтиылыттан ахсынньы саҥа дьыл түмүктээппит. Хомойон иһэн бу маннык викториналарга холобура кыттыы наһаа кэмчи. Биэс киһиттэн кыттан турар аат оккономаалар кыттыыбыт ааттыын үчүгэй буоллаҕа Мунтаартан, Кэбээйиттэн уонна олохтоох оскуолаттан кыттан тураллар. Республиканскай этэ даҕаны холобура сайтынан тарҕаммыта. Онон кэлэр оттон Афанасий Николаевичка Викторинаҕа уонча буолар ини диэн эрэх-турах сананабын. Инники 95 сылгар төрөөбүтүгэр эмиэ аҕыйах биэс боппуруостаах онно эбээн мин дьэ бу быйыл Бу дьыл бүтэһигэр ол викторинабыт хаһыакка таһаарыахтаахпын. Эмиэ республиканскай буолуо, оннуттан ким Афанасий Николаевич интириэһиргиир искусствоны таптыыр дьоннор кыттыахтара диэн эрэнэ саныыбын. Бу кинигэлэр аҕыйах экземплярдар, тирээһэ 2-3 игин буолар. Ол гынан улууһум дьонугар игин уонна аймахтарбар да Оптуорахтаан биэрээччибин. Ото кэлии дьоннорго улахан өттө суох буолла. Ааҕааччыларга оттон баҕа санаам диэн билигин сүрүн проблемабыт бу ыччаттар оҕолорбут кыайан аахпаттар диэн хара сирэ баранар бүтэр. Ол гынан баран бу саха тыла хаһан даҕаны өлөн охтон биэрбэт. Айахха үрдээх, киэҥ ис хоһоонноох төгүрүк остуоллар буоллулар уонна улахан болҕомто уурулунна. Айсен Сергеевич төрөөбүт тылга улахан боппуруос туруорбута сүрдээх махталлаах. Мин этиэм этэ оттон кинигэни хаһыаты ааҕар киһи тыынтанан олох олорор. Оттон аахпат киһи сыччах биирэ эрэ. Онон бу эһиги күндү ааҕааччылар, эһээлэр, эбээлэр оҕолоргутун, сиэннэргитин кинини таптыырга, ааҕарга үөрэтиэтигит. Мин баҕа санаам оннук. Болҕомтоҕо диэн баһы буолар.